Theoretisch könnt man a Soll nemmen. Aber meinst du denn bis daher oder bis obi? Ich glaub, das macht sich besser, oder? Bis obi zu. Bei der Tür rum. Da fehlt der Boden. So, wie schaut's aus? Hast du en Boden? Schon, gell? Ja gut, da können wir schon umziehen. Möcht ich gleich mit zubauen. Gscheit is, oder? Okay, Leit, da is zu, gell? Und da herum, das wird noch e bissel was Größeres. Oh Scheiße, das gefällt mir gar nicht. Ja, bitte, was wir haben gesagt, Säulen brauch ich. Und so fünf hoch. Bei der da fünf. Da geht der Schwinger, gell? Weil da keine Sau sieht. Und bin ich runter. Bist du da? Ich glaub, die schnauft schon. Und die Ecken da. Aber die Wände. Und du, für Wände rein. Der Carpet Limestone Wall. Wie schaut die aus? Oha. Aber ich weiß nicht, Goldwind. Ich glaub, Boden macht das besser, oder? Wer war denn der Bedrock? Wenn du den Bedrock durchzimmerst. Schwer zum sagen, oder? Wobei, nach meinem Plan kommt da vorne net koa Wind eina. Da vorne kommt eine Fensterfront her. Geht des aus? Schon, oder? Muss ausgeh. Mei Maßband, tut mir doch. Ja gut, geht schon aus. Wenn die do mit Ziegel bauen? Ja, net, oder? Ich mein, geziegelt hab ich schon mei Farmhaus. Ja, bitte, wie gesagt, ich zimmer erst mol en Bodn eini. Du, geh, du schleichst dich doch. Wir haben noch zu. Aber wart emol. Da hinten. Da fangt irgendwie blau an. Blau kommt da her. Ja, pass auf, Mann. Da herin. Da kommt e Kammerl eina. Denn so lautet der Plan. Is des Kammerl ausreichend? Also im Grunde wird grad e Scheißhaus. Ja gut, des muss langen, oder? Zum Kacken langt's. Des sag doch ich. Da kommt da her. Geht drum, oder? Laut Plan. Da geht er wieder um. Und da hinten? Ich glaub, da bin ich mir noch unsicher. Alter, da hier doch. Da wieder die volle Länge, gell? Das is mir doch. Komplett verkehrt. Genau wie doch. Der war auch verkehrt. Und Mann, wie wirkt der Bodn? Alter, murmelgerissene Flächen. Da sieht das gleich. Alter, komm her. Ich sag dir, das wird gut. Mit dem Bodn. Eck langt doch grad nik. So, das war halt die ganze blaue Farb. Oh, Scheiße. Ja gut, ich sag dir, die klangen hinter wohl. 123 Stück. Etwas läppisch für mei Vorhaben. Wobei, da drinnen brauchst du gar nicht. Weil dann die Sandfläche hinkommt. So, pass auf. Da hinten mach ich mein Badezimmer. Dann nemm ich diesen Boden hier. Alter, das Badezimmer is gefliest. Schun emol. Jetzt fehlen mir grad die Wände. Moment, schaut ein bissel deppert aus. Ich glaub, da fehlt mir noch einiges. Und da hinten, pass auf. Da tät ich sagen, nehmen wir die gelben hier. Bum, bum, was sagst denn? Geht die schön aus? Da geht die bitte her. Wobei, da könnte man den noch ein bissel umziehen, oder? Ja, aber das ist der Durchgang. Hätte gut nur. Da haben wir 12, warte mal. 12 is eh nicht gut. Da haben wir 11. Das is mal besser. Dann tun wir noch einen da rein. Ja. Hey, wart emal. Ein Boom brauch ich. Keine Dächer. Aber ich weiß ja net. Theoretisch könnt man. Jetzt, wenn du jetzt so tust. Der Streifen do, gell? Der schaut bescheuert aus. Das war schön. Aber was tust denn do? Der Streifen in der Mitte. Der raubt mir den Nerv. Weil da ist der blaue, da ist der gelbe. Aber da dazwischen. Oder möcht ich den roten rein tun? Roter Boden. Stört das? Ich glaub, ich sollt in Grenzen, oder? Teilt sich schön auf. Aber bumm, wir brauchen Farbe. Für den Boden. Ohne geht da nix mehr. So, wie schaut's aus? Ja gut, mehr war das net. 20 Stück. 120. 160. Ja gut, sehen wir gleich, ob die langen. Im Fall der Fälle muss ich in den Wald. Pass auf, da hinten möcht ich wieder abteilen. Ich glaub net, oder? Die Money geht ja net aus. Damit's gut ausschaut. Und ich glaub, da vorne muss ich zubauen. Jetzt bist du hier. Ja, der Bereich da hinten, das wird mein Büro. Der dort herrscht der Disco-Besitzer, selbstverständlich. Pass auf, 39, die langen net. Aber bei mir macht nix. Ein paar von wickert. Weil die LEDs sin noch net gekommen. Oha. Eine große Dimension. Ja, pass auf, do drin, do brauch ich. Ah, do bin ich dabei, gell? Der do wohl. Dafür bräuchte man den Canyon Zone. Sehr fix. Der hat wieder Marsch zurück. Im Sturzflug ins Lager. Hey, Mister Dope, bitte daheim. Acht Stück, gell? Das ist der blaue. Oder Stonefloor. Mit Unterschied. Wobei, ich sag, ich nemm den doch. So, jetzt hab ich, wart einmal. Den schmeiß ich weg. Und Canyon Zone. Wobei, so weit is es gar nimmer. Der Peakstone, ja gut, den nemm ich hier. Der is mir zu rustikal. So, dann müsste man fast wieder einen neuen Teleporter errichten, oder? Für die Disco. 72, klar, und ich. Und knappe Kiste, schön, bis auf zwei. Perfekt ausgegangen. Wobei, da dazwischen könnt noch eine Mauer kommen. Höchstwahrscheinlich. Ja, die Disco möcht ich aus Limestone bauen. Sehr guter Plan. Wenn du das so nimmst. Oder mehr waagerecht. Ich glaub, so macht es besser. Bedeutet, wir brauchen jede Menge Limestone. Un der kimmt dann, kimmt der do eina, oder wie? Do kimmt dann wahrscheinlich die her. Do her oder do her? Sehn mer schon. Oder Bedrock, wobei, ich glaab, der Bedrock is nicht so gemütlich. Oder hast du eine Variation von Bedrock? Niki. Oder, wart einmal. Warum Limestone? Der kann theoretisch ja den nemme. Adobe. Ja, wenn du e bissel eifarbst. So, gib mir Color. Pass auf. Dunkler, wart einmal. Aha. Also das is der Originale, die eigefarbte. Aber wenn ich das halt nemm. Wobei, do kummt kee Wind. Oh, do rum. Dann schaut der Bodn gleich aus wie die Wänd. Ich glaab, das is e Problem. Bedeutet, der kummt wieder raus. Der Salzstein. Ich glaab, der is beschissen, oder? Für mei Vorhaben. Halt ab! Du musst weichen. Da war der fehl am Platz. Da hat der Bauer vertüdelt, wie immer halt. Ich sag, der Bredelbodn. So, gib mir Latten. Moment, do sin se. Aber Bruder, geh keine weißen Bredel. Kommt das gut an? Bei der Original. Was sagst du dazu? Ja, die fix. Diese Hausierer um die Zeit. Bei der Bruder verbaut. Okay, Mann, ich muss es aber gelangen mit dem Bund.